Saluton al ĉiuj. Mi esperas ke ĉi-nokte vi estas en bona stato kaj vi estas preta denove por rakonto de mi. Tamen antaŭ mi komencas ĉi tiun rakonton, mi havas demandon por vi, kaj vi devas diri serioze en la komentejo sube, ĉar iel mi pensis pri ĉi tio hodiaŭ kaj mi ne scias kiel. Do, la demando estas tio: kie vi nun estas spektante miajn filmojn? Ĉu vi estas en la lito? Ĉu vi eble enmane havas kafon, katon, kusenon? Aŭ ĉu vi estas en trajno? Ĉu vi veturigas aŭton spektante miajn filmojn? Ne faru tion. Aŭ ĉu vi sidas sur la necesujo? Kaj tiu plej lasta estas grava por nia rakonto. Do diru en la komentejo sube. Do, la rakonto. Temas pri tempo en mia vivo antaŭ pli ol 10 jaroj, kiam mi kaj la edzino ankoraŭ estis kormikoj. Do tiutempe mi volis ke ŝi renkontu miajn gepatrojn. Do mi diris al ŝi: "Ĉu vi volas renkonti ilin?" Kaj mi devas diri aŭ mi devas doni al vi iom da kroma informo. Do mia edzino naskiĝis en granda urbo en Ĉinio, kaj ŝi neniam vizitis la veran kamparon, ĉar ŝi naskiĝis en urbo, ĉiam loĝis en urboj, kaj eble kelkfoje vojaĝis al turismaj kamparaj lokoj, sed neniam vizitis la veran kamparon. Kaj miaj gepatroj loĝas en la vera kamparo. Do mi demandis ŝin: "Ĉu vi volas renkonti miajn gepatrojn?" Kaj kompreneble ŝi estas tre entuziasma pri tio kaj diris: "Jes, ja." Eble por ŝi estus nova mistera afero, mi ne scias. Do ni aĉetis du biletojn, flugis al Tasmanio, kiu estas insulo tre for de ĉi tie, alia loko, alia ŝtato, kelkajn horojn for per aviadilo, kaj ni surteriĝis tie kaj atendis ĉe la flughaveno. Kaj ŝi diris: "Oh, ĉu ili loĝas en ĉi tiu urbo? Estas tre pejzaĝa." Kaj mi diris: "Tute ne. Ili loĝas tre for de ĉi tie, do ni devas atendi momenton." Kaj poste venis ĉi tiu tre malbona spekta rustita kamiono kaj elsaltis el ĝi kelkaj uloj, kiuj aspektas kvazaŭ ili eskapis el malliberejo, kaj tiuj uloj estas miaj gepatroj. Do mia patro havas grandan barbon. Simple imagu tiun homon, kiu ĉiutage dehakas arbojn en la mezo de la arbaro. Tiel aspektis mia patro kaj mia patrino, kiu aspektas kvazaŭ la ino el la ringoj. Do ĉiukaze ili elsaltis el la auto, komencis brakumi kaj tiam ŝovis ŝin en la auton kaj ĉio iris glate. Ni komencis nian vojaĝon al la montaro. Ni devis iri laŭ kelkaj montpasejoj, serpentumis tiel kaj tiel, kaj poste ni venis al urbeto kaj ŝi diris: "Oh, do ĉu ĉi tie?" Kaj mi diris: "Ne, ne, ne, ĉi tiu loko havas tro la civilizo, kaj vere ĝi havas unu butikon." Do ni komencis vojaĝi denove. Ni eniris la arbaron kaj ĉio malheliĝis kaj estas kvazaŭ ni eniris la, mi ne scias, la pordojn de modo mem. Do ni venis al hazarda monto kaj sur la deklivo de la monto estas ruldomo, kaj tiu estas la ruldomo de la gepatroj. Do finfine la edzino povas, al tiutempe kormikino, povas eliri el la aŭto kaj tuŝi la teron. Ŝi estas en la vera kamparo. Do unue ĉio iris glate. Ŝi pensis: "Oh, do ĉi tiu loko estas iom fora, tamen ankoraŭ estas bela." Ĝis tiu nokto, ĉar tiu nokte la edzino devis uzi la necesejon, kaj ni havis necesejon, sed ĝi ne estas en la domo, ĝi estas ekster la domo. Efektive ĝi estas sufiĉe ekster la domo. Kaj ŝi diris: "Do kie estas la necesejo?" Kaj mia patrino diris: "Oh, do ĝi estas, vi simple devas eliri, iri maldekstren, tiam vi simple sekvas la deklivon de la monto, sekvu la ŝtonojn, sed ne iru tro dekstren, ĉar vi falos kaj vi rompos la kolon, kaj ankaŭ ne iru tro maldekstren, ĉar tie estas arbusto, kaj lastatempe mi vidis grandan serpenton tie. Do simple irus tien." Kaj kompreneble la edzino estas tiel: "Bone." Kaj ŝi komencis trovi la vojon, kaj mi ne scias kiel mi decidis ne gvidi ŝin. Mi simple pensis: "Ah, ŝi trovos la vojon, ĉio estos bone." Ŝi ja trovis la vojon kaj sekvis ĝin, kaj ĉio iris bone, kaj ŝi finfine trovis la necesejon. Sed la necesejo estas dometaĉo, kaj ene de ĝi estas la necesujo, kaj ĝi estas unu el tiuj tre malnovaj necesujoj,
char gi esence eble gi estas iomete moderna, char gi havas lokon do akvo tenilon, sed ne estas tuboj sub la necesujo. Esence estas giganta truo en la tero, sed kompreneble gi estas kovrita per la tero mem. Kaj la ideo, aŭ ne la ideo, la mekanismo por ĉi tiu necesujo ĝi funkcias tiele: vi faras vian necesaĵon, poste estas kovrilo, vi devas preni la butonon sube kaj vi devas tiri ĝin kaj ĉio falos en la grandan truon kaj vi povas puŝi la butonon por simple forfluigi ĉion alian. Do la edzino uzis ĝin kaj tiam komencis la problemoj. Do ŝi ne sciis, kaj malbonŝance mi forgesis sciigi al ŝi, ke vi devas preni tiun butonon aŭ tenilon kaj vi devas tiri ĝin, kaj tiam ĉio falos kaj ĉio bonus. Ŝi pensis: "Oh, do eble ĝi simple sidas tie kaj poste mi puŝos la butonon kaj ĉio falos aŭ iros en tubon aŭ tio moviĝos iele." Ŝi vere ne pripensis la aferon tiel profunde, do ŝi faris tion necesan kaj nenio okazis. Ĝi simple sidis tie kaj rigardis al ŝi kaj ŝi pensis: "Oh, bone, do eble mi puŝu la butonon." Do ŝi puŝis ĝin kaj akvo elfluis kaj komencis pleniĝi. La necesujo komencis pleniĝi, ĉar ŝi ankoraŭ ne prenis la butonon, la kovrilon. Kai kompreneble, kiam la akvo komencas pli kaj pli altiĝi, ŝi komencas pli kaj pli timiĝi. Do ŝi pensas: "Oh, kion mi faru? Eble mi puŝu denove." Do ŝi puŝis la butonon denove kaj ĝi komencas pli kaj pli altiĝi, ĝis tiu punkto kiam ĝi atingis la randon de la necesujo mem, kaj ŝi komencis timegi, ne scias kion fari. La gepatroj, mi ne estas proksime, estas nokto. Do ŝi ĉirkaŭrigardis: "Kion mi faru? Estas broso tie, do mi prenu ĝin. Kion mi faru? Mi pistu ĝin." Do kompreneble tio ne iris bone. Do ju pli ŝi pisis, des pli ĝi iris feke ĉien, kaj ŝi timegis, kaj tiam ŝi fuĝis el la necesujo, kiam la akvo komencis elflui el la necesujo. Kaj ŝi rapidis, preskaŭ falis, preskaŭ rompis la kolon, atingis la domon, fuĝis al mi, kaj tiam komencis tremege flustri aŭ laŭte flustri: "Ho, mi faris ion malbonan." Kaj la patrino diris: "Oh, kio okazis?" Kaj ŝi diris: "Oh, nenio okazis." Kaj mi diris: "Oh, vi iris al la necesejo? Oh, ĉu io iris mise?" Kaj mia patrino diris: "Oh, ĉu estas problemo? Oh, mi solvos ĝin." Kaj ŝi eliris, kaj mia edzino, kiu estas tie, ŝi tremegis kaj diris: ne eliru." Sed mia patrino jam prenis la jakon, surmetis ĝin kaj jam malaperis en la nokton. Kaj ŝi ne revenis dum preskaŭ 40 minutoj, kaj kompreneble mia edzino sidis tie sur la sofo tiel. Kaj poste mia patrino revenis. Ŝi diris nenion, ŝi simple sidis kaj komencis spekti la televidilon senvorte, kaj mi ne scias, ĉu tio plibonigis aŭ malbonigis la situacion. Do mi lasos al vi pripensi tiun aferon kaj kion vi farus en tiu momento. Jen la fino.